Puede hacerse que una campana suene sin sonido, con la lengua inmóvil, su bronce estremeciéndose con un secreto que solo la noche entiende. ¿Pueden las luces de Navidad temblar sobre el agua mientras el río contiene el aliento, como si la marea misma leyera un nombre de un libro mayor que ningún sacerdote ha abierto jamás? ¿Y puede un hombre caminar bajo vigas que recuerdan cada susurro y cada latigazo, y aún así dejar atrás nada más que el sigilo de unos pasos y el más leve olor a humo? Sabana, invierno, el año de las pequeñas misericordias y las grandes mentiras. Una casa que gime como una confesión vieja. Una torre que apunta al cielo y olvida mirar hacia abajo. Un silencio que se junta, paciente como la escarcha. En ese silencio, algo empieza a contar. Antes de que bajemos más, detente un momento. El pasado no regresa fácilmente, y lo que estás a punto de oír fue llevado por susurros, no por titulares. Demos. Depos. Si quieres seguir historias reales que desafían el tiempo y revelan verdades ocultas, suscríbete al canal ahora y activa las notificaciones para no perderte ninguna de nuestras investigaciones. Ahora, pisa suave. Las escaleras de adelante son de madera y recuerdan cada peso. La campana de arriba tiene una voz. Esta noche aprenderá otra. Para diciembre, Sabana olía a ciprés y hierro frío, a sal de bajamar y humo de pino prendido al aire como un chal gris delgado. La mañana helaba los aleros con encaje blanco, luego se derretía en agua que trazaba las junturas de la casa de tablones. El viento viajó por los callejones como un ujier cauteloso, tocando postigos, sacudiendo pestillos de bronce, alisando el cabello del musgo español que colgaba de los robles vivos como cortinas cansadas. El río decía poco a la luz del día. Guardaba su chismorreo para el anochecer, cuando los faroles escribían comas amarillas en la página negra del agua y los muelles crujían sus frases largas. La hacienda yacía al borde de la ciudad, demasiado orgullosa para llamarse granja, demasiado hambrienta para ser retiro de caballero. Vestía su prosperidad como algunos visten los modales, de modo conspicuo, caminos de ladrillo, un salón barnizado de brillo hasta que los muebles parecían capaces de ahogarte en su oscuridad. Una mesa de comedor que había visto 100 navidades y no había aprendido vergüenza. Puertas que se azotaron lo bastante fuerte como para dejar ecos permanentes. Y en el extremo, como si la hubieran plantado donde el cielo pudiera encontrarse con el castigo, la torre de la campana. No fue construida para la belleza sino para el alcance. La campana podía arrancar truenos de un mediodía despejado, podía arrancar a los hombres del sueño como halcón que se abate sobre gorrión. Su lengua, de hierro obediente, contestaba a cada tirón de la cuerda con la fe ciega del metal. Llamado a la oración, llamado al trabajo, llamado a la casa. En verano sonaba cuando faltaba un hombre en el campo. En invierno sonaba cuando llegaba un envío temprano o cuando el libro mayor no cuadraba. Sonaba por nacimientos que costaban demasiada sangre y por muertes que costaban demasiado poca pena. Sonaba, y el sonido iba a todas partes, como un rumor perdonado, porque era fuerte. La casa principal suspiraba con el tiempo. Las tablas del piso guardaban recuerdos en sus junturas, polvo gris fino mezclado con ceniza, una temporada de palabras barridas. En la cocina el hierro cantaba en voces pequeñas, sartén, hervidor, atizador, cada uno con un brillo negro ganado por uso. En el escalón de atrás dormían cuerdas enroscadas como si soñaran con un propósito distinto. Las agujas relucían donde la costurera las dejaba, espinas de plata delgadas que sujetaban tela a la hora. Una carretilla se recargaba en la cerca como hombre cansado. Llaves colgaban de un clavo, no un aro, sino un racimo de dientes. Los días eran obedientes, sincronizados a campana y a libro. Antes del alba, los peones del patio se reunían como puntos en una línea, cabezas inclinadas contra un frío que recortaba el aliento en humo. El mayordomo contaba, siempre contando, como si los números pudieran impedir que el mundo se deslizara. El trabajo avanzaba hacia afuera como escarcha sobre vidrio, lento al principio, de pronto en todas partes. Los fardos de algodón recordaban el calor del verano, aun cuando la luz de diciembre los hallaba pálidos y quietos. El azúcar insinuaba su dulzor en barriles que habían venido de lejos y guardaban sus secretos bajo aros de hierro. El domingo significaba un permiso estrecho, un himno tarareado demasiado bajo para llamarse canto, un zapato remendado, una carta recitada de memoria porque a ninguna pluma se le permitía volverla real. Los niños jugaban con sombras y aprendían temprano cuáles eran seguras al tacto.
Los viejos guardaban consejo con sus rodillas y su quietud. Los jóvenes aprendían a salir de un cuarto sin dejar prueba. Al anochecer, la casa encendía un sol más pequeño y más seguro detrás del vidrio. La luz de vela hacía que el papel pintado pareciera tener pulso. Un frasco de licor volvía ámbar el cuarto, una cuchara de plata marcaba el tiempo en porcelana. El amo hablaba de precios como si el aire se lo hubiera preguntado. La señora acomodaba el pañito del piano con un pellizco capaz de amoratar la música. A veces la risa llegaba como un extraño en el pasillo y se iba igual de rápido. Al otro lado del patio, una figura recorría sus horas como cuentas en un hilo. Abraham llevaba el invierno como otros llevan opiniones, sin queja. La tela de su cuello se había ablandado por sudor y sal. Sus manos tenían la gramática permanente del trabajo, comas de cicatrices, paréntesis de quemaduras viejas, un guión largo de corte que unía pulgar e índice. No se apresuraba porque la prisa trae miradas y había pasado la vida perfeccionando el arte de no ser notado. Conocía los peldaños de la torre, 12 vueltas de la tierra a la campana, que la tercera tabla del sexto descanso se alzaba en un suspiro porque un clavo había perdido el temple, que la cuerda cuando nueva rascaba como lengua de gato y ahora deslizaba con docilidad cansada. Sabía que el reloj de la cocina tartamudeaba con frío, perdiendo un minuto al amanecer para devolvérselo al mediodía. Sabía que goznes cantaban y cuáles, con un beso de ceniza y aceite, guardarían un secreto. La nieve no visitaba a menudo Sabana, la escarcha así, elegante y cruel, dibujando blanco en barandas y alféizares. El 24 el sol caminó con bastón. Al final de la tarde el cielo tenía color de peltre húmedo y la campana silenciosa en su viga parecía luna tragada por madera. Alguien en algún lugar comenzó a tararear Adeste Fideles sin latín ya. El olor de naranjas llegó a la cocina como rumor de calor. Clavos de olor punzaban sus pieles donde alguna mano vigilante los había clavado para el tazón de fiesta. Desde un cuarto distante, los huesos delgados de un piano tantearon un villancico y luego lo olvidaron. En el borde del patio, la tierra contuvo el aliento y los robles vivos contuvieron el suyo. Hasta el río, chismoso habitual, practicó discreción. La noche vendría, calma y exacta. La casa ya ensayaba los ruidos que fingiría no hacer. En un cuarto pequeño con cama angosta y una ventana que ofrecía solo la espalda de una chimenea, Abraham se sentó, muñecas sobre rodillas, como si el cuerpo pudiera plegarse en una oración sin lenguaje. Había aprendido a medir horas con el tacto, la manera en que una camisa se enfría después del trabajo, la manera en que un moretón se calienta cuando la memoria lo roza, la manera en que el aliento convierte la oscuridad en conteo. La Nochebuena se recogió como un manto y la torre de la campana, alta como acusación, esperó. Aprendí el silencio antes que mi nombre. Los nombres pueden quitarse, cambiarse, escribirse mal en una página y jurarse bien por un nombre con tinta en los dedos. El silencio se queda, envuelve la lengua y los huesos. Te enseña a caminar sin enseñarle al suelo cómo responderte. Es el único cuarto que no les pertenece. Llevé un libro mayor en ese cuarto, no con papel y pluma. Esos instrumentos pertenecen a hombres a quienes les gusta ver sus mentiras sentadas en sillas. El mío era un libro mayor de piel y tiempo, el golpe que abrió la cutícula e hizo arder el invierno cuando llegó. Debe. El día en que el hijo de mi hermana fue vendido como cuchara de sobra, el sonido que hizo la puerta al marcharse el comprador. Debe. La vez que el amo rió y me llamó firme, queriendo decir útil, queriendo decir reemplazable, y yo sonreí con la boca mientras mis dientes permanecían quietos. Debe. Un libro mayor necesita números, yo no tenía. Así que conté con otras cosas. Costillas a través de la camisa. Noches sin llanto. Días con comida que no sabía a monedas. Dicen que la paciencia es virtud cristiana. En verdad es herramienta, como gancho o aguja. Aprendes a enhebrarla por tus horas hasta que la forma del día queda sostenida por algo invisible. Al mayordomo le gustaba mirarnos como un gato mira la hierba, esperando que creciera mal. Yo miraba al mayordomo de vuelta, no con ojos, sino con hábito. Supe cuándo empezaba su inquietud por la manera en que pellizcaba con pulgar e índice el borde del libro mayor, como si pudiera sentir una falta antes de que saliera por la puerta. Supe cuándo la señora lloraba su juventud desaparecida porque las teclas de la mano derecha del piano se llenaban con su genio y la izquierda olvidaba su trabajo. Supe los días de misericordia del amo, y algunos había, días en que su botella dormía y su voz recordaba al muchacho que fue antes de que el dinero le enseñara a alzarse. La torre no era estructura para mí, sino garganta.
Había estado debajo en mañanas cuando la niebla volvía el patio una boca ciega y sentí la campanada estremecer las costillas del mundo. El sonido pesa. Cae sobre un hombre y deja marcas que solo él puede ver. Con el tiempo, empiezas a contestarlo con otro peso. El libro se llena y te vuelves dos hombres, uno que levanta, carga, responde «Sí, señor», y otro que se para junto al libro contando en silencio, su dedo trazando totales invisibles. Algunas deudas son viejas y yacen durmiendo bajo las uñas, como si el trabajo las hubiera acomodado. Algunas son agudas y nuevas y saltan al primer chance de mostrarse. La noche que se llevaron a Caleb, que se reía muy fácil y corría demasiado bien, la campana sonó no de aviso sino por deporte. Y en ese sonido oí una aritmética que no pude perdonar. Un muchacho menos una madre da una cocina callada, y los platos blancos del estante parecían complacidos con su propio brillo. Debe. Cuando el invierno del 51 robó el aliento de mi padre en un amanecer sin color, la oración que se alzó del barracón fue suave y valiente y no dejó huella. La campana sonó tarde ese día, como si hubiera estado puliendo su voz. Debe. La cuerda del mayordomo anudada a una viga no para castigo sino para demostración. Debe. El moretón largo en mi espalda que nunca aprendió a desvanecerse del todo y que, como ciertos parientes, visitaba sin invitación durante tormentas. Debe. Pero un libro verdadero también tiene a ver. La noche en que la lluvia cayó tan duro que hizo pensar a la casa en ser barco, y por una vez todos dormimos sin soñar trabajo. A ver. La vez que la vieja Naomi tomó un dedal de melaza destinada a la mesa y lo escondió bajo la lengua para dárselo a un niño con su propia saliva. A ver. Un puñado de moras hallado donde nadie creía que creciera dulzura, mis dedos acunándolas como pequeño coro oscuro. A ver. El domingo en que un predicador sin libro me apoyó la palma en el hombro y no dijo nada, porque sabía que el único sermón que podía salvarnos era el silencio. A ver. Quiero decir esto. Un hombre puede no ser amo de nada y aún así llevar sus cuentas. Y cuando el libro se llena, las manos empiezan a saber qué hacer, aunque la boca permanezca quieta. Cargué cuerda, cargué agua, cargué el peso de la rectitud mal medida de otros, cargué la voz de la campana dentro del pecho hasta que los huesos alrededor aprendieron a hacer eco, y mientras tanto el invierno del 53 alineó su frío como soldados en parada, preciso, brillante, con aliento de nube. El 23, la escarcha cruzó el patio sin mirar abajo. El 24, el río abrió una sonrisa lenta y severa a través de la ciudad. La noche vino con cuchillo pequeño y recortó los bordes de todo. En el cuarto que era mío porque ellos no lo necesitaban para sí, dispuse lo que poseía. Una camisa, una segunda camisa con un desgarro terco, agujas, hilo, una tira de tela guardada del dobladillo de un vestido que una vez hizo ver más valiente a una muchacha, aunque solo por una hora, un poco de aceite en una botella que había olvidado lo que contuvo antes, una astilla de sebo. La cuerda de la torre podía alcanzarse cuando el mayordomo daba la espalda, la cuerda es leal a cualquier mano. El silencio y la paciencia se sentaron a mi lado como dos parientes que solo hablan cuando el hijo menor sale del cuarto. Escuché mi propio aliento y conté lo que sería requerido. No planes. Los planes son mapas que entregas a quien podría arrebatarlos. No. Remembranzas simples. ¿Qué escalón gemía primero? ¿Qué pestillo necesitaba el pulgar para halagarlo? Cuando la cocina se dormía de verdad y no de mentira. La campana es testigo, pensé. Que sea testigo que recuerde algo más que órdenes. No soy héroe. Los héroes se tallan, se ponen en repisas, se desempolvan. Soy un hombre que cuadra libros que nadie más puede leer. El total, cuando llegó, fue simple. Un sonido había regido nuestros días. El sonido sería convocado una vez más. Luego, si existe un Dios para los callados, que lea lo escrito y conteste con el viento que tenga. La preparación es una clase de oración que no ruega, ordena. Comencé a la luz del día, porque la luz del día oculta obediencias pequeñas a plena vista. En la cocina, donde el hierro hablaba en lenguas negras, me quedé junto al hogar y vi al encargado apartarse para regañar a un mozo por pelar naranjas con mano demasiado generosa. Alcé el atizador, sentí su equilibrio, lo devolví a su cuna. Una herramienta no debe notar que ha sido medida. Probé un cucharón, pesado como promesa. Lo repuse. Toqué el estante donde las velas se alzaban en su corte de bronce. El sebo en sus bases recordaba el calor y se portaba en consecuencia, blando en los bordes. De un tarro cuarteado saqué a pulgar una pizca de grasa, así nomás, para mojar un gozne después, si un gozne deseaba silencio. Ni más, ni menos. Afuera la bomba lidiaba el frío como viejo soldado y soltaba un quejido privado al subir. Aprendí ese quejido meses atrás y lo puse en el libro bajo Formas de colar una bendición.
Junto al ahumadero, una madeja de bramante dormía bajo un gancho. La toqué con los nudillos. La palma es de posesión, el nudillo de respeto, y la dejé allí. La puerta de la torre llevaba un pestillo que perdonaba manos cuidadosas. Los clavos en invierno olvidan el temple. La madera recuerda todo. Pasé y enseñé a mi hombro la medida del marco, abrazo de huérfano. En el bolsillo, un retazo. No para señal, no para disfraz, para costo. Venganza sin costo es teatro. La tela tenía color de anochecer y trama de paciencia. La había cosido con hilo remendado, del que se guarda de una camisa que se niega a dejar su trabajo. El hilo es un río pequeño. Si lo atas bien, carga peso. La costurera reía a veces cuando estaba sola. Una música mínima hecha para sí. Me enseñó la gracia de los nudos. 2 vueltas para mentira, 3 para voto, 4 para juramento que nadie más leerá. Elegí 3. El voto en mi bolsillo se templó al cuerpo y aprendió el conteo de mis pasos. Al atardecer estuve con los otros en el patio y miré la casa grande como se mira una tormenta a la que has decidido no ganarle la carrera. Los villancicos venían a través del vidrio como pájaros que habían perdido el arte de volar. El amo tenía invitados. Sus sombreros decían la verdad sobre sus esperanzas. Un carruaje esperaba en el camino y escribía vaho con sus caballos. Faroles enmarcaban el pórtico, aritmética de oro, equilibrando nuestra oscuridad con la suya. El mayordomo pasó como manchón de tinta en buena página, preocupado por derrames. Contó, siempre contando. Le di el número que requería y me guardé el resto. La escalera de la torre enroscaba como hábito antiguo. Yo conocía cada vuelta por su olor: roble en humedad, roble en calor, roble que había tragado un poco de sal de las muñecas de los hombres. En la tercera vuelta un clavo alzó cabeza como hombre por disentir. Lo palmeé y se recostó. En el sexto descanso, la tabla del suspiro me recordó con cariño. Había traído aceite suficiente para convencer al séptimo gozne de que esta noche era santa. El gozne estuvo de acuerdo y olvidó hablar. El fuego no es solamente llama, es un lenguaje con gramática y modos, y prefiere oraciones viejas. Yo no vine a enseñarle ninguna, vine a dejar que dijera lo que ya sabía. La campana colgaba en su oscuridad como luna sin clima. La cuerda caía muy recorrida, con sensación de cabello. No toqué la lengua. Me quedé y dejé que mi presencia se explicara la madera. Abajo, el patio se aquietó. Perros enredaron sus cadenas en círculos y luego en sueño. En algún lugar alguien rió la risa equivocada al chiste equivocado e hizo parpadear la casa. Del barracón subió un murmullo, suave como algodón acercándose a la desmotadora, más suave que la oración. Tenía trabajo que no era trabajo. Descendí, como desciende un hombre dentro de sí. En el cobertizo tomé la botella con un poco de aceite, una mecha con más memoria que algodón, el retazo con su voto de 3 nudos y una tacita de lata que había aprendido a llevar calor sin quejarse. No puse nada más en los bolsillos. El hombre que necesita saco para su venganza ya ha sido atrapado por ella. Esperé a sotavento del ahumadero, donde el viento estaba ocupado en otra parte, y recorté la mecha como si recortara una historia para que cupiera en una hora. El cielo sobre Samana había practicado la indiferencia por años. Esta noche miró. Las estrellas parecían especias lanzadas con mano tacaña. La luna, moneda delgada, no se gastó. Podía oler al río pensando. Desde el pórtico, el piano halló el villancico que quería, y la voz de la señora se trenzó en él como cinta por el pelo de una niña. Oh, venid, fieles todos. Y me pregunté qué fe quería decir, la que cree que el libro jamás será visto, o la que sabe que lo será, y tiembla. Puse la mano en la puerta de la torre y me recordó. Adentro, la escalera esperó con su paciencia vieja. Subí como hombre que cuenta los huesos de una respuesta larga. En la segunda vuelta, me detuve, escuchando para aprender si la casa había decidido ser testigo. Las casas aman el chisme. Esta, al fin, aprendió discreción. Seguí. En el campanario dejé que la noche caminara primero a través de mí. El viento llegó en cinta estrecha y probó mi resolución. Puse la tacita junto a la base del armazón donde se había juntado un nudo de jirones viejos, la pelusa desprendida de la cuerda, temporadas de ella. El polvo es solo memoria atrapada en su propio aliento. Trencé algunos de esos jirones con la mecha y mi tela de voto, no apretado. Apretado arde rápido y muere orgulloso. Flojo aprende a hablar. Toqué el aceite a su boca. Esperé. No a la llama. Todavía no. A permiso. La venganza es un rey pobre. Debe pedir licencia al tribunal que la crió. Abajo Laura se preparó.
En la casa grande se alzó un brindis, los candelabros mantuvieron la espalda como soldados, el cristal tintineó, campanilla pequeña y cortés. En el pórtico del barracón, el tarareo de Naomi se deslizó hacia una nana para nadie y para todos. Pensé en el aliento de mi padre marchándose en el 51. Pensé en los pies de Caleb volando y luego no. Pensé en la cuerda que había hablado demasiado con voz equivocada. El libro halló su total. Entonces hice una reverencia, como la hice 1000 veces por razones equivocadas, y prendí mi retazo. No lo alimenté como a un niño, no lo privé como a un extraño. Le di aire, luego le quité algo. Me aprendió. Probó el cabello viejo de la cuerda y recordó verano. Fue al madero como si le hubieran contado un cuento y quisiera sentarse más cerca. Fue del tamaño de una moneda, luego de una lengua, luego de un silencio que brilla. Habló en rojo que no gritaba. La campana arriba respiró un temblor en su hierro. Di un paso atrás. No estaba allí para admirar nada. Estaba para asegurar que lo dicho pudiera oírse. La llama creció, no alta sino segura, como decisión que ya no necesita lenguaje. La madera se consideró a sí misma. El campanario se llenó de olor a sermones viejos y lluvia nueva. El calor halló mi mejilla y escribió su primera letra allí, suave, como madre que escribe un nombre en lino. La cuerda arqueó el lomo como para estirarse. La lengua de la campana recordó el propósito. Aún no, pensé. No la alarma para la que te entrenaron. Un tañido distinto. Un tañido que el libro mayor entendería. Tomé la cuerda y la sostuve como se sostiene una mano que te ha herido y sin embargo podría salvarte. Tiré una vez, suave, tan suave que la campana respondió solo en los huesos. Luego otra, una sombra más fuerte y un sonido como sollozo tragado viajó por madera, invierno, patio y río, más allá de robles que oyeron otros cuentos. Esperé, conté, tiré de nuevo, y esta vez la campana dio nota menor, pequeña, interrogante, niño en una puerta. El fuego respondió con aliento visible. Abajo los perros despertaron al recuerdo. La casa se movió, pero con cuidado, como si no quisiera ser conocida por miedo. Solté la cuerda, no caída, no arrojada, la dejé como verdad colocada en mesa entre enemigos. Retrocedí al hueco de la escalera y dejé que la oscuridad me pusiera la mano en el hombro. Hay un momento en todo acto cuidadoso en que el mundo deja de ganarse el sustento y simplemente te mira. Ese momento estuvo conmigo en el 7º peldaño. Miré arriba una vez, al aro de la campana ahora vistiendo anillo fino de ámbar, y abajo una vez, a mis pies que aprendieron a no dejar testimonio. Luego me fui, como se va una frase cuando sabe exactamente qué punto la espera. La primera señal no fue llama por celosía ni humo dibujando su gramática en el cielo. Fue calor juntándose en voz y enseñándole a la campana a temblar sin gritar. El bronce recibió el calor como amante secreta, vergonzosa, agradecida, entera. Vibró, zumbido bajo el oído, abeja en invierno. Entonces una sola nota grave se soltó y rodó por el patio como moneda que pierde la paciencia. Dentro de la casa un invitado dejó el vaso y miró a la ventana como si alguien hubiera llamado su nombre cristiano, con la voz que llevaba 20 años intentando olvidar. La señora alzó la cabeza, sus manos se detuvieron sobre el teclado y descubrieron que el aire se había espesado, como se espesa cuando la verdad está por entrar sin invitación. Las velas parpadearon. El mayordomo se equivocó al contar. La nota no subió alarma, no galopó. Caminó, como hombre que entra a la iglesia tras demasiado tiempo ausente, lenta, exacta, reacia a fingir. Cruzó el césped y pasó entre camisas colgadas porque alguien creyó que secarían con este clima. Se deslizó por las barandas donde la pintura se descascaraba como promesas viejas. Entró en los cuartos y tocó frentes, bendición que no pedía permiso. Yo estaba al pie de la torre y escuché cómo la madera arriba aprendía a recordar el verano. El fuego habló con la elegancia de anciano, contando historia que admite un solo oyente a la vez. Halló nudos y los desató con luz. Descubrió astillas y les enseñó a brillar. Comenzó una lluvia pequeña de ceniza. Nevada gris deliberada que no necesitó temporada que la aprobara. La segunda nota de la campana vino como latido tras aliento contenido. Los hombres corrieron como siempre corren cuando suenan campanas, hacia su adiestramiento, cubos, escaleras, gritos que eran solo nombres mutilados por el miedo. Pero la torre no era granero ni cobertizo, era púlpito. No se apaga un sermón, se sobrelleva. El mayordomo pidió orden, el orden no obedeció. Los perros dibujaron ladridos en círculos y no agrandaron ninguna puerta. La llama salió un paso, ni salvaje ni ebria. Tomó la cuerda de la mano y apretó su lección arriba y abajo de las hebras. Cuando alcanzó la lengua, besó hierro y aprendió de una vez una lengua nueva.
Resonancia. La campana contestó, la voz ensanchándose, como boca que se abre no para hablar sino para expulsar veneno largamente guardado. Un golpe claro. El sonido salió como decreto y volvió como confesión. La ciudad oyó. El río también. En el borde del pórtico, el amo gritó por hombres cuyos nombres usaba como usa herramientas. Señaló. Maldijo a la campana como si fuera empleado. Ordenó agua en estación que la tenía cerca. Se encontró, por primera vez, bajo una voz que siempre creyó suya. No le gustó la sensación. La señora aferró su chal como si fuese libro mayor cuadrado al centavo, y vio algo en el aire que no pudo doblar y guardar. Caminé al patio como si caminara al tiempo. Nadie me vio porque la campana tenía todos los ojos. En la disputa entre llama y orden yo era testigo callado, como escribiente que observa un pleito y anota dónde entra la mentira exacta. La torre habló ya sin mi mano. Ese era el punto. El silencio es el mejor cómplice. Se va cuando el trabajo empieza y vuelve solo cuando el cuento requiere final. La primera llama visible se mostró por una abertura como lengua probando frío. Se curvó, decidió que la noche era comestible y comenzó a cenar. Las chispas saltaron, no lejos, y cayeron alrededor de la base como puntuación, comas de brasa que hicieron a la hierba considerar decir verdad. El humo trepó y pintó la estación un tono más hondo. Escribió palabras sobre la casa que solo los árboles viejos supieron leer. Llegaron vecinos como siempre llegan, llevando curiosidad en una mano y posibilidad de ayuda en la otra, sin saber cuál se requeriría. Estiraron el cuello. Asintieron con la boca seca. La campana, dijo alguien, como si identificara un cadáver en la multitud. La torre, corrigió otro, como si el prurito por la exactitud pudiera abatir el calor. Un niño, demasiado joven para tal noche, susurró. Navidad. Y su madre lo mandó callar, pero una parte de ella asintió. Porque el villancico aún flotaba, fantasma de melodía desde el salón, negándose a admitir que la noche había cambiado de tono. Oh, venid, fieles todos. La torre obedeció. Convocó a todos, fieles o no. Entonces el mayordomo me vio, porque ese es oficio del mayordomo, ubicar lo anodino. Abrió la boca y descubrió que la disputa de la campana había secado la suya. Lo miré como se mira un libro mayor cuando la suma es obvia. Entendió y no. Me hizo señas hacia la fila de hombres que alzaban cubos. Fui, porque el papel del testigo es parecer ayudar al fracaso de las viejas costumbres. Pasamos agua de mano en mano, y el agua hizo lo que hace, se ofreció. Pero el fuego ya era fluido en la gramática de la torre, conjugó vigas en memoria y volvió esquinas luz. El vapor se alzó y bendijo caras con calor como fiebre de infancia bendice frente con prueba de estar vivos. Alguien gritó cortar la cuerda, como si el silencio pudiera restaurarse con cuchillo. Otro intentó subir y encontró la escalera declarando bajo los pies, cada tabla contando su historia en humo. La campana sonó otra vez, ya no nota sino oración, con sujeto y objeto, y el verbo puesto exactamente donde no podía ignorarse. Dijo, he servido mentiras. Dijo, he llamado a pastores equivocados. Dijo, he repicado por ventas y por búsquedas y por deleite de hombres que querían a otro hombre detenido a mitad del aliento. Dijo, esta noche repico por el libro mayor. En el barracón, algunos se arrodillaron, no ante campana, ni ante llama, ni ante la casa, ante la aritmética de años súbitamente resuelta. Las lágrimas llegaron no como duelo, sino como confirmación. La vieja Naomi, que había tarareado, ahora se mecía muy despacio sobre los talones y susurraba un nombre que nadie podía oír. Un niño miró, y por una vez no preguntó. Al fin la torre cambió su peso como hombre cansado de estar en mala compañía. Las vigas se rindieron con dignidad, no con caos, inclinándose a la noche como si quitaran el sombrero a quienes soportaron sus órdenes. La campana se columpió, aún amarrada, enfadada con nada, y lanzó un grito alto, sorprendido. Entonces la cuerda, instruida por fuego, olvidó su lealtad. La campana cayó. No se hizo añicos, el juicio rara vez es polvo. Aterrizó con un peso que dio lección a la tierra y rodó media vuelta, boca a tierra, silenciada por la mugre al fin. El sonido que hizo, entre sollozo y bendición, viajó a un palmo sobre la hierba y entró en las plantas de todos los presentes. Los hombres retrocedieron sin saber por qué. Las mujeres se cubrieron la garganta. El amo se irguió muy recto, hombre pasando inventario y encontrando pieza que no esperaba perder. Yo también estuve de pie, no orgulloso, no asustado, simplemente presente, como debe un testigo.
La llama lamió la última confesión de las maderas y empezó a calmarse, satisfecha. El humo se apartó en párrafos. Las chispas subieron como santos malentendidos. La noche reclamó su oscuridad de a bolsillos pequeños. ¿Quién hizo esto?, preguntó el mayordomo al aire, porque preguntar a personas haría de esto un cuento más pequeño de lo que era. El aire no respondió. El río fingió mirar a otra parte. Los robles vivos, esos viejos jurados barbados, ofrecieron su veredicto de costumbre. Silencio. La Nochebuena había girado. La medianoche se acercó, no ruidosa, lista para entregar la fecha a la mañana como madre cuidadosa. La campana, de lado, se enfrió. El metal guarda el calor como el duelo guarda nombres. Por largo tiempo, más de lo que permite el consuelo. Ninguna cuerda se movió ya. Ninguna mano reclamó victoria. El libro mayor se cerró a sí mismo para proteger la aritmética inocente adentro. El alba entró de puntillas, respetuosa. La escarcha volvió a dibujar encaje donde el humo lo había borrado. La torre era diente negro arrancado de boca mentirosa. Los hombres se movían en la luz nítida como figuras en pintura leccionadora. El mayordomo tosió órdenes que salieron como preguntas. El amo escribió algo airado en el libro de la casa como si la tinta pudiera deshacer la brasa. La palabra viajó, porque la palabra es río aun cuando la marea va al revés. Al mediodía, la ciudad había doblado la historia en bolsillos y monederos. En el mercado, las pescateras dejaron los cuchillos para decir: la campana cayó, y alguien añadió: en Nochebuena y otro: bastante señal, aunque de qué no hubo acuerdo. El muchacho de imprenta trotó con pliegos frescos, la tinta levantándose bajo el pulgar. Fuego al borde de la ciudad, la campana abajo. La tipografía tuvo que escoger entre escándalo u augurio. Eligió ambos. Los vecinos volvieron para la vista diurna, esa piedad más segura. Hablaron quedo, como si la campana pudiera ofenderse por su gramática. En una casa una mujer escribió a su hermana: fuimos recordados, sin decir de qué. En otra un hombre dijo: superstición, con voz que quería que un ángel lo contradijera. Los niños miraron el bulto de bronce e imaginaron gigantes. Viejos lo tocaron como reliquia. Un perro alzó el hocico y decidió que la historia era más grande que su hocico. En la hacienda, la ceniza descubrió su talento para encontrar puños y dobladillos. El hollín dibujó rayas en mejillas e hizo iguales sin preguntar. Las ventanas de la casa grande guardaron distancia. El vidrio se abstiene del luto. La señora caminó por los cuartos recogiendo candelabros como si apagar luces pudiera acallar rumores. El piano, con la tapa cerrada, contuvo el aliento. En el barracón, el día fingió ser un día. Se horneó pan, se acarreó agua. Una camisa se volvió del derecho y fue golpeada de regreso a la obediencia. Pero las pausas se alargaron. Las herramientas esperaron en manos que miraban el tiempo de la cara del amo. Una mirada podía ser indulto, podía ser hambre de la próxima estación. Las palabras se mantuvieron pocas, porque las palabras eran moneda y todos estaban ahorrando. Hicieron preguntas de modo que no eran preguntas. Extraño. Como madera vieja toma chispa, aun en invierno, dijo un hombre a nadie. Dicen relámpagos y nubes. En diciembre, aventuró otro, logrando asombro sin mentir. La campana se lo buscó, dijo Naomi a su regazo, y su regazo asintió. El amo mandó llamar a hombres que entendían de vigas y presupuestos. Rodearon el destrozo y hablaron lengua profesional de las mediciones, que se cree más fuerte que el mito. Una junta seca en la Riostra Norte, dijo uno. Fricción en la guía de la cuerda, probó otro, complacido de hallar palabra que persuadiera al seguro. Sabotaje, insistió el mayordomo, como si el nombre correcto pudiera convertirse en asidero. El amo miró la campana y vio su cara en el brillo opaco, redonda y pequeña, y eligió no mencionarlo. Al ocaso, cuando el aire se vuelve honesto, el río se contó la historia otra vez con mejor fraseo. Una gaviota montó una corriente e intentó escuchar. Los robles vivos aprobaron una brisa leve y le permitieron llevar medias verdades por el camino. Las medias verdades viajan excelente, requieren menos equipaje. En la ciudad, las campanas de iglesia, otras primas, parientes distantes, guardaron cortesía y sonaron veladas. El sonido fue como mujer de luto que decide acudir a la cena de todos modos. Los hombres dijeron gracias con más ambición que de costumbre. Las mujeres pusieron un plato extra no para invitado,
sino para la parte de sí que escuchaba en la ventana. Un editorial pidió vigilancia y la recibió. La gente se quedó despierta más de lo que pretendía, mirando a la oscuridad como si fuera a escribir de vuelta. El barracón hizo una cena pequeña, panecillos, verdes, una dulzura que halló camino por medios que ningún libro pudo rastrear. Los niños se durmieron a mitad del susurro. Los viejos miraron la campana a través de paredes como si la distancia fuera tela delgada. Un niño preguntó a Naomi qué significa milagro. Lo mismo que problema, dijo, pero con mejores modales. No hubo arresto. El mayordomo entrenó su sospecha como sabueso y descubrió que prefería dormir en su propio porche. Adelgazó en ideas. El amo decidió reconstruir porque hombres como él creen que la altura se restaura con madera. Habló de torre más alta, cuerda más severa, campana cuya voz sería corregida por el gasto. La señora halló una caridad y le envió pequeño dinero, como quienes se disculpan por el clima. Los invitados escribieron cartas sobre la noche a parientes que doblarían esas cartas en cajones y las sacarían otra vez cuando hubiera visita. Y Abraham trabajó, mostró la espalda a la ruina y las manos al día. Comió lo opuesto, ni más ni menos. Estuvo en las filas correctas y se sentó en los bancos correctos y durmió a las horas señaladas con ojos que sabían cerrarse y una mente que entendía velar. El libro mayor no se jactó. Los libros no lo hacen. Cuadró y se cerró sin ceremonia. Solo a veces, cuando estaba solo junto a la bomba al anochecer, tocaba la madera y sentía, bajo la palma, una música que nada tenía que ver con campanas. Los años pasan como páginas en libro húmedo, lento, con cuidado, con la tinta amenazando correrse. La torre fue reconstruida porque la madera cree en la redención si se le paga. Llegó campana nueva, aplicada y obediente, con voz de niño bien escolarizado. Sonó en días de mercado y funerales y por avisos de tiempo que el cielo no quiso honrar. Sonó por nacimientos y por precios, por reuniones y por alarmas. Cumplió su oficio. La gente asintió. Pero de vez en cuando la niebla yacía baja y la Navidad retomaba su asiento junto al río, la campana nueva hallaba vacilar su nota, como si una voz más vieja se aclarara la garganta dentro de ella. Niños que se acurrucaron ante la caída de la primera campana crecieron en hombres que hablaban con cuidado y mujeres que planchaban con mano más firme. Contaron la historia en cocinas y bajo porches y en bordes de campos donde las sombras no se sienten vigiladas. Aquella noche, decían, la campana aprendió la diferencia entre mandato y confesión. Los pequeños preguntaban quién se lo enseñó, los mayores sonreían, que es decir, se negaban a traicionar la aritmética. Un nombre no se susurró. Los nombres se pudren cuando se cargan más allá de su utilidad. Se recordó un acto. El recuerdo es una ciudad que guarda todas sus direcciones en secreto. Periódicos se amarronaron y esmigajaron en baúles. El editorial sobre vigilancia acostó su opinión y durmió tan duro como pueda el papel. En un margen sobrevive una nota a lápiz. Se sintió como justicia. Nadie la firmó. La letra es pulcra, de esa pulcritud que se aprende cuando se debe escribir escondido. El baúl vive en un ático, donde el polvo ha dominado la paciencia y las vigas se repiten a las arañas todo el día. Algunas tardes, en un invierno que ha olvidado cómo ser cruel, un visitante levantará la vista a la torre y dirá: «Buen trabajo», y su acompañante lo corregirá: «Copia». La distinción importa a quienes saben que el mundo a veces vuelve solo como imitación, pero para quienes oyeron caer la primera campana, la exactitud del nuevo metal es cortesía menor. La verdad, cuando cae, abolla la tierra. Toda copia fiel es piso limpio. Hay hombres que aún, en Nochebuena, caminan al borde del patio y se quitan el sombrero. No saben por qué sus dedos lo hacen. Los dedos guardan memoria propia. Mujeres que fueron niñas ponen un panecillo extra en un platillo y lo parten en dos y dan una mitad a un niño y otra a un rincón del cuarto donde nadie se sienta. Para el viento, dicen. Al viento le gustan los buenos modales y come en silencio. ¿Y Abraham? Algunos dicen que subió río arriba y halló trabajo donde las muñecas aprendieron otro peso. Algunos dicen que lo vendieron al sur y que el sur aprendió su nombre como oración que no podía decirse en inglés. Algunos dicen que murió dormido, como cierran los buenos libros, en silencio ordenado, en una noche de verano que no quería terminar. La verdad es un abrigo que pasamos de hombro en hombro y a cada quien le asienta distinto. Pero en los libros de cuentas de lo no visto queda un asiento, escrito con mano firme como invierno. En la víspera de la misa de Cristo la campana confesó. Si caminas allí ahora, cuando la ciudad está ocupada con su propio bullo y el río practica el olvido, y te paras bajo la torre y cierras los ojos, puede que no oigas nada. Ese es el sonido que buscas. En él viven la quietud de los robles viejos,
la paciencia del hilo, la cortesía de las ascuas enfriando por su propia autoridad. En él viven la última rendición honrosa de una cuerda y la admisión prolongada de un metal de que lo usaron para el mal. En él vive un hombre que llevó sus libros sin tinta y enseñó a una campana a leer. La leyenda termina como deben terminar las leyendas, mitad verdad, mitad instrucción, todo advertencia. No levantéis torres para mentiras, o si las levantáis, entended que un invierno un silencio subirá vuestras escaleras y cambiará lo que significa vuestra campana. Seguiréis teniendo una campana, pero no será vuestra. Pertenecerá al libro mayor que esperó en el cuarto que nadie pudo poseer, donde la paciencia se sentó junto a un hombre y contó hasta el final. Y cuando la campana nueva suene, como sonará, como hacen las campanas, puede que oigáis otro sonido trenzado en ella, tan tenue que creeréis que una polilla rozó la oreja. Será el bronce recordando el calor, será la cuerda recordando la luz. Serán los pasos de un hombre asentando el polvo en un círculo que solo él podía andar. Será la última página vuelta en un libro que aprendió a escribirse solo. Sin triunfos, sin aplausos, solo un silencio que sabe lo que pasó y piensa seguir sabiendo. El río llevará el silencio un poco hacia tierra adentro para que los árboles lo prueben. Los árboles lo subirán a los pájaros, que lo ignorarán cortésmente y cantarán de todos modos, y allá abajo, en la base donde la primera campana yació y aprendió el peso de la tierra, la hierba cubrirá lo que el metal proclamó. El libro mayor quedará inconcluso, porque la justicia, cuando vuelve, prefiere no concluir. Le gusta caminar el perímetro, mano en la cerca, escuchando goznes que aún quieren aceite. En las nochebuenas en adelante, si te toca estar cerca y el aire es honesto, puedes sentir que el suelo zumba por un instante brevísimo. No es sismo, no es amenaza. Es memoria recogiéndose. No dirás lo que sentiste, solo te quitarás el sombrero, si eres de los viejos, o tocarás la frente, si eres de los nuevos, y volverás a casa, cierto sin razón de que algunas deudas sí se cuadran, de que algunas torres sí se arrodillan, y de que el silencio, cuando decide hablar, deja una luz que no se apaga.